Sultan ke paan Adol Biöör, kɔc dït ke paan Adol, guests cï ke cɔɔl ëköölë, wän ma, Majur Acol Akou, kɔc dït kɔ̈k paan Bor cï bɛ̈n, kaman cï ke cɔɔl paandɛn Adol Biöör, bɛ̈ny, yen ë bɛ̈ny la piny, bɛ̈ny Garaŋ Maker, yen ke cɔk bɛ̈ny löŋ bäny Deŋ Agäu, wek wäär yic wedhie, wek cä ke leec na juɛɛr piɛth ca looi, yen ka juɛɛr paan Adol Biöör ke ca looi. Leadership of BCYA ca recognize ya, leadership of Bor community nɔŋ representative, ke bäny kɔ̈k ke payam tɔ̈ tënë wek cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn raan cɔl Elijah Manyɔŋ Jɔŋ Magɔn Nhial Ducä, ɣɛn mony Ater, ɣɛn mɛnh Ɣal. Kë tueŋ bän gɔl, ë apology ke ba yiɛ̈n week, paan Adol Biöör, wɔ ke bɔ̈ Bul, ku ka ke Bul ka ŋiɛc kedhie. Acath kënë Nyariar, ku ka thii kɔ̈k, ëmën yen ke tɔ̈ ke bɔ̈ nhial ke wɔ loi yiɛm. Anɔŋ kë cï ayiɛmdɛn ŋäc wuɔ̈c, ke we läŋ kek ba palɛn aya wac. Yïn Uncle Bɔn, shukran. Yïn kë tɔ̈ wɔ piɔ̈ɔ̈th, paan ë panda, ku wɔ kɔc tök. Wän mäth atɔ̈ në Thɔn Agɔŋ Adiɛɛr, Diktor, yïn cä muɔ̈ɔ̈th arëët. Ë yuc ɛn ë ɣöt, ë yuc kɔ̈k ë baai, ku ke yuc bï dhal them ë cïn kë tɔ̈ thïn. Wär ba jɔ thɔ̈n week, ɛn bï jam wän bɛ̈ny thɛɛr, Garaŋ Maker, yïn cä leec arëët wäär yïn diɛ̈. Yï paan Adol jɔ nyiɛc mu, aca ke ciɛɛŋ apiɛth, aca ke mat thii. Acɔ bɛn naŋ ke thii ë tɔ̈ ka tɔ̈ baai ëbɛ̈n, ku aka kor, aca ke lëu paanduɔn alɔ lou. Wän ma Deŋ Agäu, yuɛn cï bɛ yiɛ̈n yïn, bï rin mïth Adol, bɛ̈r ke bɛ guide, bɛ̈r ke cuɔt tueŋ. Ku wɛ̈t ke paan Adol ë paan rëët tön. Madina yic tënë. Acakï nyic ëdɔ, kënë adek luɛɛl, ë kɔc kënë na dek kuɛn kek mïrïr ka Adol, na kuɛn mïrïr ke paan Bor. Akuɛn mïrïr ke paan Bor, ku kuɛn ka ke thiëër, ku cïn kë ye Adol ke thic, cïn kën ka kuɛn. Kënë ye wɔ nhiam arëët, ke wɔ ye paan Bor, lan adek yen wëi dhil thön. Agut ɛn cï miäk thaŋdɛ, ë diäär cä ke thiaak, luel ka bï thön cït kɔc thɛɛr wäär, kɔc ke man abï ke piɛth tiit. Mony Cäŋ Deŋ abï dhiɛl ke ber bɛ thiith pana. Kë thiindiɛ̈n, yen yan ŋɛc bɛ̈n kan cï poor yen ke ba jäl ë pan Adol. Në run yic, ku lɔ bɛ̈nyda, Akur Ayuen Kou, ku le bänyde le kän piny bɛ̈ny mïth ke Bor. Ke ɣɛn jam atuŋde nɔm göl. Yan ë luel aya, aya luel thɛɛr tɔ̈ Bor ke thïn. Ai thɛɛr yïn ke kɔ̈u loony, ku ba lɔ luɔi. Cän ë raan ë luɔi, wën cï cɛn kɔc juëc ke week, ku ya kɔc wäär yic, ku kɔc dït ɛn. Na nɔŋ kë lɔ dhaaŋ, aŋ jɔ ŋën panduɔ̈n. Ku cɔk rɔt bɛ looi cï kën cï ɣet Jiëŋ, cɔk rɔt bɛ looi cï kën cï ɣet mec. Ku lök käŋ röt cï lɔ ë panduɔ̈n. Ke ka kuc ayï ke kan la wai cök, ku lɔ bɛ̈n ba käŋ kan bï cɔk piny paan ë dhïth dhïth thïn. Aya lueel ɛn lɔ bɛ̈n, ba mïth ke Bor bï luɔi, kën ke diäk abac, ke ka ba ke lɛ̈k wok, ku ka ka niɔp. Aka na dɛk, ka lëu, ba ke dac guɔ lueel bï thök. Kë tueŋ, an jam paan Bor akɔɔr bï cieŋ dɔ̈ɔ̈r, ku ba ke ya mat. Na bï cieŋ dɔ̈ɔ̈r, ke thiɛth adï looi association ke youth yiic. Aya lueel akakë, ke ka ban ke kan luui thïn. Go shabab, go kërë cie man, të cie ke cuɛ̈ɛ̈rden, cie ke ken a looi, ku bï ca cien jam. Ku kënë aca gɔl. Kööl cän ë gɔl, run kööl wäär, raan cɔl Akur Ayuen Kɔ̈u ë kääc kënë raan cɔl Lil Racie, akë nɔŋ parties ken ë cɔl BEA kenë BRM. Ɣɛn raan ë kääc wän Akur Ayuen Kɔ̈u, wän ë tɔ̈ kɔ̈u kɛn ë Mërëër Wulɔŋde. Lil Racie ŋö kut ë kääc kënë raan ë Mërëër Wulɔŋde, yen raan ye kuaath paan Aŋakuei cɔl Ajaŋ Yuɛl Ajak. Ajaŋ Yuɛl Ajak ke ca la löm wän köölë, wɔ kääc wän yen tënë, yen ke deputy de can bï sign dɔ̈ɔ̈r paan Bor bï nyuɔɔth man adë ke wɔ nɔm. Ajaŋ Yuɛl ke kääc kënë ɛn. Yen ke göl cï wɔ gɔl kënë. So kɔc kɔ̈k kedhie, aake yic mar, wek aa kɔc BEA wäär, kɔc BRM, wɔ cï wɔ yic mar, wɔ ka ka cath tök ënë ka. Kënë ë göl dɔ̈ɔ̈r paan Bor. Kërë rou, an jam youth empowerment, yen ke kë an pïïr, ku yen ke kë an looi. Röt thii kuɔ ku nyïïr kuɔ, bï ke yiɛ̈n nyic, nyic bï ke röt lëu bï röt aa muk. Yen ka yɛn ë lueel, ku luel a wonyden cï Akur Ayuen Kɔ̈u looi tï, ku ban kë cɔl vocational training center ba la looi thïn. Vocational training center, ku ben ë mïth thii kuɔn kë, ku ya mïth la cök, ku mïth kɔɔr bï dhil wooc yic, cï mïth kuɔn tɔ̈ cërkat tënë ka, bï ke kɔ̈r, bï ke luɔi center den tï vocational training school, ben ke ya piööc thïn, na cï ŋɛ piööc ë guëŋ agen, ku cï ŋɛ piööc ë karaba, ku cï ŋɛ piööc ë lon, ka ke karatuuc, nyan thiin de cï piööc ë nai nɔm, ku ten cï kɛɛta, ke ka bï la thuk, ku ŋɛ nɔŋ ke thiinden bï ya looi, ben panden ben kony, ben röt ben muk. Na ye mɛnh cï dhil wooc yic, ka cï kɔc bɛ ke panga, abï këde ja guɔ looi, bï ya la nyop welding, ku nɔŋ këden ye ben panden ben muk. Këdiɛn ciëën, an jam awɔɔc nyɔl ruɔk yiic, ɣän juëc, especially mïth akëc kuɔn ke mac miëth thoŋdɛn tɔ̈ kën wɔɔk. Nïn ke kööl wäär tueŋ, ke pɛɛi nïn 26, pɛɛi 12. An ë cän nɔm rɔm wut yiic wän raan cɔl Col Macar, yen ë bɛ̈ny community Adöl ëköölë. An cï lɔ ku Bur Talata, të le wɔ jam wän kɔc wur, ë macakilat wäär cï röt bï rɔt looi kë. Bɛ̈ny Col Macar ë raan töŋ röt thii, aye ke dɛɛt ë raan tɔ̈ kër paan Bor nɔm, aya në luɔi paan Bor. Ku cï wäär nɔŋ ɛn macakil cï looi nyɔl lɔ, bï kɔc kën wɔɔk, bï kɔc kën ɛn, wɔ cï bï ya lɔ tök, ku kɔc kɔ̈k buk ke lɔ luɛɛt piny. Ya luel ala, ɣäm panda, yen ka bï ka, yen ka bï ka kaac. Na bï panda bï rɔt ɣaau, ku wɔ kɔc cï piööc, ku wɔ loi ke cï wɔ piööc, ku kë rëër wɔɔk, can ben panda rɔt ɣaau. Ku kë cä lëu bä luel ëlä, alëu kɔc ë jɔt kedhie, bä ke laar Bor bï baai la ɣaau, acïn wën ya lueel. Aya lueel ka nɔŋ kë thiin nyiɛɛi, na lɔ wɔ yen ka nɔŋ kë kony. Yen ke kööl wäär, ke paan Aŋakuei, ë cï rɔt kɔ̈r kamarden, yen piny de yen ë caath, ka na nɔŋ aŋun bɔ̈, ke bï bä kör thöör, ka ŋën aŋut ë mec, ku lɔ ku dɔk roor, kamera yen ke ɣɔn ni cɔl nyin ë kuei. Wäär, ku cï bï lɔ paan Aŋakuei, lɔ thiëc mïth Aŋakuei de ye ŋa looi kënë. Go ɛn yɔ̈ɔ̈k ka Jaŋ Yuɛl Ajak, yen ke looi yen, yen ke lan Jaŋ Yuɛl bɛ̈i, ago bï thiai paan Bor, ku bï koot ëbɛ̈n, bï naŋ kamera de, yen ke wɔɔk, yen riɛl kuɔɔth. Ke kënë abuk looi. Kë yɛn ke lueel ke röt ke diäk, ku kɔckuɔ, raan kë ye lëu, yen ka ye looi, kë ca kan looi, yen ka ye lɛ̈k kɔc bä looi, can ë nyic ca kan looi wäär aköl. An jam ka ke youth empowerment, can anyic ca kan looi wäär aköl, ku ka bä dhiac ke luɔi ke ka ban ke paan Bor kony. Ku acan ca kërë ɣäm baai ku technology nyin ku ca bä mɛɛk, yen ka ya raan ë looi yen cɔl Ajaŋ Yuɛl Ajak, yen ka yɛn ë bɛ̈i bï dɔ̈ɔ̈r cök ka go looi, cï man wäär cïn ë looi paan Aŋakuei. Na bɛ̈i ku luɔl ɛn ka bï looi, ke we dhuɔɔm keek, can acä nyic të ye looi yen, yen ka ya raan nyic të la bɛ̈i. Ku wɛ̈t ke alɔ raan karaba lɔ löm ku luel bï gɔl ë rɛɛc thii, ke diktor pan akëm ke kɔ̈k ka cïn bɛ̈r jɔt. Kënë atɔ̈. Can bä thök, can wɛ̈t dhaman, alɛɛc ka yen week, we kɔc cï kën organize, ku fursa ca yen ɛn ban jam thïn. Yïn bɛ̈ny Deŋ Agau, yïn ba la kɔ̈r wan ë team dië, yïn buk kɔ̈r 2 million pounds, bïn ke maktab jadid du. Yïn ka cï constitution kain, dhil naŋ ka tɔ̈ constitution it kɔɔr bä ke implemented, ka bïn ke rɔt lɔ kony. Nyïïr ka Adöl, ku jɔl a diäär ka Adöl, we yï team, awe yen 500,000 ënɔŋ diäär ku 500,000 ënɔŋ nyïïr. Sultan ke pan Adöl Biöör ke bä baai, we cuk ke leec we mïthkuɔn woi kɔ̈th bä ke bï wɛɛi. Wɔ cïn jiɛɛt ke thiin koor, yen ee ke dhïc, na cɔk a kurthi ke rou cï ke lɔ lëu bï wo dhou baai, ka bï kaar ke jäl jɔɔk. Nhialic ke tɔ̈ kenë week, wɔ bï cïn dhaman ke wɔ bɛ jam, wo cä ke leec, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ba tïŋ wou, yïn bï kɔc wek bïn man Nhialic an, dɛ̈t ku cïn dhaman dïït dɛ. Wo cuk ke leec, Nhialic ke leec.